Iko-coronation na pala ning Reyna Elena. Talagang dai ako invited. Jessa? Gulat ka, no? Jessa, anong ginigibo? Talagang dai nindo ako inimbitahan digdi? Mayo man lang sakuyang nagsabi. Jessa, magkarigos ka muna, like, super legit and all. Karigos kang payo mo. Jessa, Jessa, please, not here. Sino ba tong babaeng to, ha? Ba't ang dumi-dumi nandito? Imbitado ba yan, ha? Dai nindo ako bisto? Ay, si Saya, igwa nganing imbitado. Hindi, bakit? Sino ka ba? Jessa Mondragon is my name. Babaeng mula sa Labuyan. Umahon ng pangmalakasan. Jessa, may Reyna Elena na tayo, Jessa, and Ay, pumundo ka. Never explain yourself digdi sa babaeng nagbutwa na lam na garo kabuti, pero maati-ati, mabata-bata, garo dai nagkakarigos. Uy, ay, gala. Umuwi ka na, ako na ang Reyna Elena. Wow! Sa hiling mo, magayon ka na kayan? Mauli ka? Or arabnuton ko yung buhok mo? Dalagan! Ako ang tunay na Reyna Elena digdi sa purok na ini. Si Sai ang tumututol sa pagiging Reyna Elena ko. Magtaram na! Kung wala, it's official. Dai pwedeng maging Reyna Elena ang arog mo, maati-ati, mabata, garo may kaspa. Ano na lang ang sasabihon kang ibang barangay sa tuya? Tsaka anong pangaran mo, Jessa? Jessa ano, taga sain ka, ha? Oo nga, ano apelyido mo? My name is Jessa Mondragon. Palpal ka. Mama mo, dragon. Talaga. My name is Jessa Mondragon. And there's a reason for that. Ay, hala, sus, ano yan? Mama ko talaga, dragon! Katulad ng nanay kong dragon, uragon ako. Kaya deserve na deserve kong maging Reyna Elena digdi. Di ba, Ma? Magtaram ka, Ma! Nang mainuragan niyang mga yan. Ay, grabe. Sus, umulis na kita. Sus, sus, magdulag na kita. Ay, OA. Ma, okay na. Ay.